Pi den ah. Si Joy. Si Rai samo si Roy ko ah. Bacakak taruih, Mang. Limo tagak bacakak, limo tagak bacakak. Encik nak makan di mana, encik makan di aja. Jangan uni deh. Si Roy kareh bangkang, si Rat kareh bangkang. Jadi baa cik awak. Kini wak damai, sabanyaknyo nyo kamari beko tu mah, ka jam 2 tu. Ah, yo ado kah, kalau kamari si apo, si Roy beko kan, nak tanyo ka inyo. Lah, amuah damai ndak? Ah, beko tibo si Rai tu, wak tanyo lah ka inyo, beko untuang-untuang amuah damai. Manga bacakak-cakak tu, tu mancari malu se. Kawan ka dicari, dunsanak ka dicari. Ndak lawan mancari lawan, sabanta nyo mancari kawan lamo. Itulah heran wak eh. Si Roy ko kareh angok bana. Si Rai ko kareh angok pulo lah, panek den. Ado itu kawan si Rai tu lah dari dulu, dari ketek bana dah bakawan jo di mak tu yo. Di uni lah, di inyo tu emang kareh angok yo baa kecek den. Alah lah si Roy ko mantun lo tu pangan cek den lai. Tadi kamari siapo tu nyo kamari ceknyo tu? Iyo, iyo, kamari nyo. Eh, siapo tu mah si Rai tu kamari keceknyo kamari tanah siko ceknyo. Oh, inyo ka bali tanah. Iyo, inyo ka ambiak mall. Jadi dakek wak lai keceknyo. Iyo, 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 kecek den. Wah, weh, rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, masuklah. Masuklah, mari. Baru sabanta kami cari tuan baru, ah. Panjang umua kau, Nak, Rai. Ati mau makan lah habis, eh, malah kosong sapiring, ha. Bakwan dadan, apo dadan ko lamak bakwannyo. Lamak. Santai lah, eh, takana di den, eh. Baa carito kau jo siapo tu, tu jo si Rai tu, tu bacakak taruih. Di ma basobok bacakak, di ma basobok ba anu. Ndak mau tahu den do tu. Sakik ati den sabananyo. Diamlah kau dulu. Baa ka indak den ni mangecek lah. Lah elok den mangecek, inyo sok-sok kayo jo. Ni Muncik nak sakik ati Ni Muncik di moritonyo kain Ni Muncik tu. Den kalau den jadi Ni Muncik sakik ati den tu. Ah, lah diam den. Basobok di sungai. Nyo cari jo gara-gara jo den. Dikecek jo den urang bansaik lah, sagalo lah di Ni Muncik, saba ati den ko Ni Muncik. Ah, ka pulang den. Ditungkiaknyo kain den. Sakik ati den ko, manangih batin den di moritonyo Ni Muncik. Ah, kini lah itu dipikian doh. Kalau dipikian ka situ panjang jadinyo. Ah, kini ko mode ko se lah. Kalau awak iduik di rantau urang ko, labiah baiak awak mancari dunsanak, mancari kawan dakek, ah, urang lain ko dianggap sabagai dunsanak awak. Ndak mancari lawan, awak cari lawan, ndak babunuah awak urang ka ma pai doh. Ah, ndak ado ka mano tajatuah di jalan ko, ndak talong urang tagak doh. Iyolah, itu pikia lo di den ka situ, di den. Tapi kalau banyak dunsanak awak, tajatuah di jalan ditolong urang tagak, kasusahan awak dibantunyo dek urang samampunyo. Ah, rancak. Uni lah Nenek, lah Nenek. Sabananyo Irai tu urangnyo elok. Nyo emang agak sombong, sajak nyo naiak ko lah, nyo emang sombong urangnyo. Ah, jadi kalau pengen damai, damai sajo nyo. Nyo sabananyo elok nyo tu. Muncuang se, nyo kareh angok, kau kareh angok. Jadi kalau semua kareh angok tu, kalau baradu baa jadinyo. Wow, keceknyo kan. Kau tu yang ado tu kecek kau ji kawan kau dari ketek mah, den kawan kau baru-baru. Oh, ado nyo, ado ndak do membela. Kawan ko samo se, inggak ketek, anggak gadang, anggak kabau, inggak baa, samo se di den nyo. Tak ado beda-beda. Aku kan amuah badamai je nyo. Yo, kok lai model tu kecek-kecek Ni Muncik jo kau je jadilah. Mangalah gai lah den. Ya, iyo, jadi model ko, bia awak mangalah salangkah untuak maju 1000 langkah. Pikia kau tu 1000 langkah awak maju. Ah, mangalah awak salangkahnyo. Ah, berarti kan manang awak tu 1099 bara tu. Tapi yo ni, den ko mancari gara-garanyo sakali lo, den ndak tarimo le, den ndak tarimo den doh. Kalau tibonyo den kecek lo, den kecek lo ka inyo, beko den ajai lo nyo beko di siko beko. Saba ko di, eh, ko kan inyo beko kamari yakin. Oh, tunggu dulu. Salamo-lamo carito, ndak bakwan ko abih ko, ndak ka makan bakwan ado den ko. Yo, den tambah bakwan. Yo, bakwan yo, den tambah yo. Tolong masak saketek gorengnyo yo, kurang masak. Yo, jadi. Kan amuah yo. Sirah-sirah kecek. Sirah ko. Panjang umuanyo. Eh, manga lah induak-induak ko di siko ko, panjang umua kau, baru samo urang kau. Manga kalewat ko. Manga kau takziah. Manga kau takziah. Ilah, alah, ayo deh. Duduk, duduk. Duduk lah kau. Dak ado tampek jalan nan lain. Di ma lah den diajak nyo. Deh, lah, lah. Lamo kau lalu tadi lah kumuah balanya-lanya sepatu kau, ah. Ini tadi di ma tingga, malih. Eh, sepatu kau, kau kaki iko, sepatu lah kau lah. Rancak den kan? Jadi kau bali tanah di situ tu. Oh iyo, tu tanah tu lai. Tadi kan batamu ko, batamu jo, batamu lah. Apo dari tanah yang sakarek siko ko, ko? Oh, dak sakarek ko doh, ni elok manconi saketek yo. Iko dak sakarek ko doh. Ah, yang sabalah sinan tu awak punyo, ah, tu cici, ah, yang kamari kan saketek ko. Aduh, ko anunyo tadi lah, lah pai dari kantua lah nampak lah sureknyo. Siapo si Roy kan bali tanah lo dakek siko ko? Si Roy mah ko? Si Roy. Nan di rumah patang. Iyo, nan kau rumah tu mah. Eh, nan ado urang pitihnyo tu doh, hanyo sosok lo mambali. Eh, ado lah punyo. Jangan, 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 jangan. Tunggu lu. Eh, kau keceknyo. Hanyo nan kau mambali tanah. Wah, weh, aku sureknyo. Sertifikat tanah 150 hektar. Aku tatangan Irai. Irai di bawah aku. Ah. Oh, model ko sertifikat tu. Iyo, model tu sertifikat. Caliak di kau, Joy. Emang iko, Mak. Amak ko, eh. Jangan di, jangan di. Eh, kau ni damai je nyo. Iko kan siko lo bisuak tingga, Mak. Iko tetangga awak jadi. Masa kau batangka se taruih, malu den. Kau kawan den dari ketek. Masa kau malu-maluan den? Ado urang tak kayo di siko dek kau. Kau je malu den. Eh, kayo dari kau elok kau saketek. Ayo, kau pun kayo lah kau dari den. Iko kan urang kayo siko bisuak. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi ka siko lo ka tingga ko. Iyo, nyo malu kau. Maleh den damai se lah jinyo. Nyo sabananyo elok tu, Mak. Eh, mako, eh, mereka rek, eh, den kecek rek, eh. Kama awak pai kalau bisa. Aden ko kau caliak, eh, iyo, aden kau kecek, si Jinyo nak kau caliak. Kenapa jago so cantik ya, Pak, ini, nah? Iyo, aden kau caliak, aden kau kecek. Cantik. Nan taro kau jo siapo ko? Jo sia namonyo ko? Oh, si Raik jo si Roy ko. Kalau bisa, baelok-elok se, nah. Ndak paralu bacakak-cakak, ndak paralu balanggak iko kayu, iko anu, sagalo macam. Alergi tangannyo, ko salam jinyo. Jangan kau dulu, kalau mati kau nang kau bawa, kalau kubua kain kafan. Ndak ado lah tu kakayaan kau bawa doh. Eh, ado sipatu den nan bali di Australia, aku ndak paralu den bawa mati selalu. Jangan kau tu. Ajak kan kalau di awak iduik di rantau, kau kan anak kampuang awak siko, awak marantau kamari ko mah. Iyo, iyo. Marantau awak ka rantau urang. Kau dapek dunsanak dicari, kawan dicari, ndak lawan dicari doh. Tajatuah, kalau banyak lawan, eh, tajatuah di jalan caliaknyo se urang nyo. Paliang ditolong urang manyipak ka dalam banda. Tapi kalau banyak dunsanak awak iduik di rantau ko, tajatuah, alun jadi awak ka jatuah lah ado yang manyambuik tu. Alun jadi awak ka tasungkua lah ado yang mamacikan awak. Itu yang ka dicari. Eh, amuah ko di namonyo nyo. Eh, ceramah ni ka den pulo yo. Kami di siko damai sadolahnyo. Iko kampuang damai di siko. Aden di siko, urang minjam pitih sagalo macam. Aden damai se, ndak ado banyak kayak kau. Ndak bayia urang kan pitihnyo damai. Kau si yang si Cecipeh tu bautangannyo ko yo. Iyo. Ndak ado doh. Apo ado pakak tu yo? Eh, aden yo, aden tu elok urangnyo, baa yo, den ndak bisa batangkaran tu, damai se lah iduik den ko, ndak bisa den mambuek ko batangkaran, ka manga kami pengen damai. Siko ko kampuang damai ko. Eh, ndak ado kan kicuk ko, ha. Lai, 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 amuah itu mangko den tanyo ka kau. Si apo tu, si anu tu? Si Roy. Ah, si Roy tu mambali bakwan dah dodon lamak tu, ah, sana. Pokoknyo kau dah damai se lah, baik. Halal pitihnyo tu. Halal. Tak mudah ngantek itu. Kau halal tu muncul di sana, diam dulu lah. Iko kau muncul di sana, pakai-pakai je, siko ndak bisa. Weh, ingek kau kalau mati, beko makan caciang. Nan kau bawa kain kafan je, nyo rato kayu nak dulu dibawa, kau pikian tu. Mak, ndak bisa sepatu rancak kau bawa. Ndak bisa. Ndak bisa baju rancak kau bawa. Ndak bisa. Eh, iko baju amak ko nah. Iyo, bali lah. Oh, rancak. Alah, ditransfernyo. Alah. Pinjam pitih den nyo. Ni Mun, Jui, yo lamo masalah dodon pun ni. Ah, kabari lah, kabari lah, kabari lah, duduak lah, duduak lah. Ah, ndak ado tu doh yang lah bisa habis, ah. Ah, simpan sertifikat kau. Iyo. Tak ado tampek duduak lain ko, Dadon. Geser, geser kembali. Ah, geser ka kembali. Tak ado tampek duduak lain. Nah, siko kau, duduak siko, duduak siko. Ah, duduak siko. Duduak siko. Ah, minum lah. Eh, minum lah. Oh iyo, lah caliak sertifikat awak tadi kan? Ko, Uni, Uni ko sertifikat yang 190 hektar ko awak mambali sabalah siko ko. Iyo, iyo, iyo. Dak ado gen talok mambali, do awak se talok mambali. Oh, iyo, kakak, iyo. Eh, kalau nan kecek tadi tu, ha, ndak je mangarati doh. Lah panik ni mangecek dari tadi, ndak je mandanga doh. Lai mandanga, kau lai mandanga tu kecek tadi, nak. Lai ni, Mun, minum se lah awak, lai. Kau lai mandanga doh, eh. Awih dah, nah. Ah, kau lai mandanga, right? Ah, kau di kawa. Lai mandanga kau den kecek tadi. Udah lah, elek, anu lo ni, cadiak dia. Ayo lah, bagus. Manga jo gua dek lu lah, Ipon. Lah, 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 lah. Aku bakal lah bawa dadon ko sabanyak lamak ko. Ha, kalau ko, kami kalau ka lapau ko, nde, abih ko 10, 20. Dak ado lah adonyo dah. Baa ko ngabau badan den. Makan iko tu hari ko. Lamak di ma bali ko? Ampek dadon ko. Ampek lah baknyo. Ini lapang tanah ko, nak. Emang cocok lah di Ningrat bantuak awak nak bali, ya. Tidak, jangan kecek den tadi lu. Ah, di dunia. Nah, kecek tadi le tangah dek kau, le amuah kau. Ah, pesan salam ba maaf lah dulu. Dia nak berhasil, nak salasai. Beko kau batetangga siko, sirai kau mambali tanah ko sakarek siko nan 90 bara hektar tadi tu. 190 hektar. Ah, 190 hektar. Nan sirai ko mambali tu sabalah kamari untuak bangun mall ko, ah. Ah, jadi batetangga. Ah, uleh model tu doh. Damai alai, mana kami? Kami ndak nio tetangga siko doh. Gua urang main kayu siko ndak nio model tu. Eh, awak bangun gedung di siko nak mati aia tu kama unci ka batang aia tu. Nyo nak bangun salobo di situ. Batang aia, eh, di situ sanang mandi, sanang babawanga. Eh, kami situ malah sanang bana kami. Kita mancuci salimuik ka situ, aia barasiah. Aia, aia sabananyo barasiah. Pamandangan rancak. Beko ado lo ameh anyuik di situ. Kalau basakik kan apo? Yo, ameh ana. Ameh anyuik ini. Indak, itu berarti sampai. Iyo, kami ko ado ameh anyuik, takuik dulu. Eh, ameh kami ko banyak. Jadi kami tu nak hirau. Ameh gadang tu aja nyo. Yo. Iko aku asli. Asli ko, ameh. Ko Rolex ko. Iyo ni nak bali tanah di siko. Iyo ni nak bali tanah di siko. Ado batanyo ni ka bali tanah siko. Anyo je dah mancari bala, ado batanyo nak jaweknyo. Kau urang anu, kau cicimek jo. Jawek lah. Iyo. Banyak tini ah. Sia laki ni, ma laki ni karajo? Laki den tu pangusaha. Diri ko sombong galak nyo ngecek ka usaha, ya Allah. Jan main cimek jo kalau. Baa lo ka elok dini tu. Ba iko ka batetangga. Ado nan tanyo dulu ka Dajun nunjuak tanah ko, ko. Lai tadanga di kau, Roy, yang den kecek tadi tu, Roy. Baa lah nyinyia bana ni, ko nak lai ni S3 sekolah ni, ko nak pakak utak ni doko. Eh, suaro kau tu tolong nak S3 kau tu, nan tingga di kota kau tu, inyo model rimbo yo kau tingga, malu den. Aden kawan kau, suaro kau malangkiang, kayak tingga di rimbo. Eh, lai tadanga di kau, Roy. Roy. Salam lah, maaf, maaf lah. Inyo kalian ka batetangga siko kan. Yang ciek. Eh, ka mambangun hotel. Awak tetangga kan yang 150 ko, awak sabuik awak punyo ko. Ako, Rai, yang 190 hektar ko, ko mambangun siko. Ah, yang si Roy ka mambangun lo di siko. Kan batetangga kalian nyo pengusaha lakinyo di koko, Rai. Ayo, tanyolah tu. Pengusaha. Pengusaha laki ni. Iyolah, emang laki kau pengusaha. Pengusaha lah laki ni. Baro. Batu baro ni? Indak. Atuh. Banyak piti batu baro tu, eh. Iyo, baro, tapi ndak batu. Ndak batu baro doh, baro tampuruang. Alah kau. Aduh, galak dunia, aduh. Hah, kok galak? Kok galak? Galak dunia. Kau tak takilik, ah. Eh, tahu kau nak, pitihnyo banyak dah tu. Tibo di kau tu. Dibalinyo 3.000 di kau nak, atau jualnyo 3 juta. 3 juta? Kau kali 100, eh, 1.000. Sabulan? Iyo. Sahari, sabulan. Kan den kecek ka kau, transferan tu se ka rekening den tu sahari dek kau 15 juta, Rat. Sabananyo tanah di siko, ah, aden mambali suralahnyo mah. Tapi dek manenggang kau kawan si Ijui, ah, bialah untuak den saketek, untuak kau banyak. Rela lo den. Ndak, tapi parlakuan kau tu ka den mambuek ati den sakik se. Maafan wak Yoni. Harus derajat kau tu. Berarti emang cocok awak batetangga ko di Ningrat sisi sadoalah. Cik Uni sana bansaiknyo, yo. Aden ko untuang lah ditompangnyo lah di siko pondok buruak den ko, di sampiang lapau dadon ko saketek, ah. Ka bisa bali-bali bakwan bisuak. Iyo, iyo. So, kami kalau hari zakat, bazakat ka Uni se. Aduh, nunggu zakat dari kau se. Tu Cek Rat, kau tu kalau mangecek, beko berang lo kau ka den, ah. Bansaik bana ni muncik ko dek kau, Rat, hatinyo jauah labiah kayo dari hati kau nan busuak tu, Rat. Alah. Kan mulai lo kau baliak tu. Eh, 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 jangan deh. Keceknyo ati den busuak. Kalau kalian butuh pitih, busuak tu tak baulek maksudnyo doh. Oh, busuak tak baulek. Iyo, pamingik tu busuak jo tu, ha. Itu maksudnyo. Kecek baulek. Tak baulek. Berang ko daron kami. Eh, kalau butuh pitih cari se den. Pitih den banyak jo lamari. Baru di bank se banyak pitih den tu. Aden nak amuah se nyo pitihnyo, asa bungonyo se. Bungo. Oh, kalau mantu ni ancak baelok anak itu. Lah ikhlas kau dari hati. Deh, yang ikhlas bana awak dari hati awak ni, baelok lah awak. Bara pendapatan Uni, bara pendapatan Uni patang ko? Eh, sahari 3 juta. 15, jan salah kau, urang 15 juta, urang 3 juta lah, ang kurang-kurang pitih laki den ko. Mangamuak laki den ko, Rat. Indak, awak bakawan tu. Tahu, jan 3 juta. Ayo, maafan awak, Yuni. Maafan awak, Yuni. Yuni sayang den. Nah, kalau macam itu, yo. Eh, bunyi apo tu sabanta ni, yo? Sabanta. Selalu manelpon tu. Nan sibuk babunyi se dari tadi, mau duduak tadi babunyi. Iyo, rancak apo ko, Marat? Iyo, mah ni 25 juta. Ah, apo, Daron? Ah? Oh, lah transfer 3 miliar. Bara? 3 miliar? Oh, iyo, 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 iyo. Kalau dibayar tadi ka tanah, yo. Ah, makasih, yo, Daron. Ah, ini, lok bana udah, lah 3 miliar lo pitih. Yo, bana tu, Rat. Takana dek nek. Mungkin ado nek sekolah nan bodoh. Nah, 3 miliar tu dia tamuik di apo tu, tu. Anyo main, main cek. Karate kau maambiak. Kadang ko nampak di den petak tu, ah, itulah, ah, bisa awak. Anu, itu yang tu cek namonyo tu. Ndak, yang pakai sesek tu kalau ambiak. Oh, ATM. ATM. Bisa tak banyak pitih sebanyak tu di sinan tu? Karena di den, Rat, 3 miliar tu bara nonyo, Rat. Sambilan ni. Oh, sambilan. Itu yo sambilan atau 10, kurang tahu lah itu teh. Kalau Nah, maaf yo, Rat, bukannyo den manggalakan kau, abih ko bacakak lo baliak, den ndak pernah mambali kopi 3 miliar tu do, Rat. Uni dek ana 15 juta sabulan. Sahari, Rat, Rat, lah. Joy, ado mananyo, Rat. Danga dulu deh. Apo tu ni? Kan tapi ambiak pitih tu kan yang ketek petak tu kan namonyo tu, ha, nan bawa sosok. ATM. ATM. Lain muek 3 miliar di dalam tu. Lain. CCTV ko nampak. Anyo, Uni nyo tu di karate beko dimasuaknyo tu urang bank beko nan bakarajo ndak urusan awak tu. Eh, Uni, Uni, Uni. Oh, cucuan masuak-masuak pin-pin, transfer kok manga Uni di situ. Eh, Uni, Uni. Bara Uni pinjam pitih ka den? 5 miliar den kasih, Uni cek beko den agiah ka Uni. Tingga den tagih se ka Uni bisuak lai. Yo, patang den nyalang pitih kinyo kau, eh. Nyalang pitih 10 juta den. Den injo den karateh. Karateh lagi, nyo ka mah kanai nangkuik, pai ka bank ambiak pitih ko, abok karateh ko, nyo ndak ngarati den. Itu cek namonyo tu ni, cek namonyo tu. Oh. Jadi, kini wak pinjam pitih mode itu se Uni. Soalnyo ndak bisa den macik pitih cash tu doh, paliang cash den tu paliangan di. Eh, Rat, ko yo ka tingga siko, ko masuaklah ko 10 juta. Bara sabulan arisan siko? Arisan kami sabulan siko 5 juta se nyo, Rat. 5 juta? Aden ndak satu arisan doh. Yo, ni bansai nak miskin. Adolah kalangan den. Eh, adolah di kalangan den. Oh, 10 juta, 100 juta sabulan. 100 juta sabulan. Itu sabulan tu. Oh, berarti di kalangan si Linda lah kalau 100 sabulan, 100 juta sabulan tu agak gampang. Beko sia yang dapek arisan, aden tukang masaknyo di. Agiah den beko aponyo di. Eh, masak ni muko mancubo kau lamak, Rat, lamak. Ya, aden tukang masak. Kalau satu arisan den jua den bayia. Eh, ndak iko salah, iko salah arisan tampek den tu 50 juta sahari. Oh, sahari 50 juta jadi. Kosan masuak 3 miliar di Uda, Daron ni lo warna. Lo tak nampak Daron yang beragok batang tu? Laki awak tu. Oh, laki awak. Oh, itu laki. Ah, itu laki. Oh, iya, awak ndak bisa lamo-lamo dia ni, awak. Oh, ini tenang aja, yang dapek arisan, aden tukang masaknyo di. Kan jadi, jadi, jadi. Wak labiah tu ni sampai basidakah bisa ya. Iko, eh. Ado je lah sakit. Iko anak, eh, iko ni, eh. Sacapeknyo lah kau bek rumah di siko, kau boleh dakek awak gitu, ha. Eh, promosi ka urang di. Sia yang butuh pitih cari se den. Eh, iko. Ayo lah, bali baju, pemirsa, pemirsa nak butuh pitih ko, ah, ka si Linda ya. Ah, Linda namonyo, tapi siko namonyo si anu, si Roy. Alah, kami pai dulu yo. Kami pai dulu yo. Awak salah baelokan ko yo ni yo. Ndak bisa mulai arisan yo kalau ndak sa kaban se rakyat. Eh, jan lupo pitih 50 juta sahari transfer. Oh, ndak usah transfer, baok se pitih tu. Kok ameh, kok galang, kok cincin, kok berlian yang 50 juta tu nak baok. Iyo, iyo. Eh, mungkin ni nah, ni. Sanangnyo maliek pasal Joni ni bansai, eh. Bansai ni tangannya barasiah, kuku dia panjang lah, bansai nah. Eh, alah. Pokok orang kaya udah itu tu. Sayang ya. Eh, sepatu dia rancak deh. Iyo, iyo, tunggu sabanta, jan lupo di-subscribe, pemirsa, jan lupo di-subscribe ya. Lanjut pai le sayang ya. Iyo, iyo. Anu ni lah, tampek pai sapatuik iko ha. Dadah sayang. Dadah. Assalamualaikum. Yo. Ado je model tu di sekolah tu. Di cik tu nyo, tu kawan model tu. Eh, sabananyo kalau dibandiang jo pitih den tu nak ado ge bandiang tu doh. Paja sok-sok. Tahu ni kan, baa kayo den? Yo, baa lah, den manyabuik yang kayo, den ndak lo kayo doh. Tanya se den lah ngarati den tu. Jadi, anyo sok urang sok kayo tu, kan tu. Inyo ni, di lusu-lusu ni, inyo sok kayo se nyo tu pitih. Daron-daron kiciknyo tu cuma selingkuh, selingkuh. Oh, tu selingkuh. Iyo, paja ku. Ah, tu paja tu. Selingkuhnyo banyak. Jan bagunjiang juo, baru tadi den kecek, baru lah bagunjiang lo. Tapi batanyo. Si Jui ko ni bagunjiang. Iyolah, tu lah, tu pulang lah. Gunjiang dia dari otak, eh. Beko marah, beko bacakak. Alah, alah, alah. Pulang lah, Uni. Nah, dah, pulang lah, lai. Nah, nah, nah. Nah, pulang lah. Rat, maafkan, eh, Yo, Rat, yo, Rat, bantu dulu, eh. Eh, Rat, Rat, apa tu, yo? Yo, Rat, kan iyo, iyo, Rat, bantu. Woi, woi. Aja lah, mana, ada lah, tahan jadi balik sini. Aja ada tambah, ya.